хӀинца йо къин чу хьакхеш, йо къин чу а ду тхо. Меттигера жима шор йина, майда а йина. ХӀара сарахь дӀа чу а кхоьссина. Иштта меттиг тӀаьхьалаьцна, ахьа а таӀийна. Иштта чу дихкина ду. Эцциг жима чу дихкина аьрру агӀор хьадаьржина. Ден бац, ден бажне. Юха хӀара тӀехьара хьагуш болу хӀинца мо баьхна болу лам. Белхал йолу. ТӀехьа дӀакхоьссина, хӀара отбойник. Тахана февраль беттан тӀаьххьара де ду вайна. Лам чохь селхана дуьйна ло ду. Ахьа дилла дикка. Некъ шарбеллера цхьайолчохь. ХӀара Ӏин ду. Цхьана баттахь, эха баттахь, иштта сов аьккхаьчна даже. Кху шу дисхеш даьхкира, тхан хӀинца кху шу дисина, хӀара Ӏин хада дина. Лиа дӀагӀоьртина йолу шу экскаватор. Цхьачунна Дала мукъалахь грунтхош чӀогӀа онда яц, экскаваторига мелла болх болу. Иштта отбойник юхаяьлла кхузара жӀовтегӀан. болабелла боьдуш, лам чохь иштта хенан хӀоттам бу. Кхаа-диъ дийнахь ло дара кхузахь. Тахана, бакъдерг дийцича, 11 градус йогӀу гойту вайна. Тахана дӀадега хир ду хӀара. ХӀинца хьалакхаьчча, техника йохъеллийта хьаллатий. ТӀаккха Дала мукъалахь, иштта дӀа чу а дахана, дог тхаьш соьцучигара болх дӀа а бийр бу-кх. ХӀара экскаватор дӀайоьдуш ю-кх шен болх дӀабан. ХӀинца оцу шен чу азот тоьттина важа хьан тӀаьхьа вогӀу. Догара меттиг цо шорйийр ю. Цигахь шаьш шайна галморзах вала майда а еш йоккху. ХӀокхо хьалхара дӀа болх бийр бу. Алхьамдулиллах. ХӀинца и дуьхьал хьан гуш хуьлу, и тӀулг болчара дӀа, и меттиг дӀаега. Хьан чӀогӀа онда йоцуш, тӀулг боцуш. Юккъехь даккхий цхьаьннаш ма ду, делахь а латтий цхьаьннаш ийна а долуш. Йоккха экскаваторе болх болу хьалха дӀа. ХӀинца шина дийнахь оха бина болу болх, хӀинццалц баттахь оха беш хиллачул болх бу, сов бу-кх оха болх бина, шина дийнахь бина болх. Экскаватор хьала а яьккхина. Дала мукъалахь. КхидӀа а онда хир ю аьлла ца хета суна хӀара, тӀулг болуш хир ю аьлла ца хета суна хӀара меттиг. ХӀинца ша тӀе кхоччуш цкъа дӀа а яьккхина, кхин цкъа тӀе хилча, Дала мукъалахь, йисте дӀакхочу. Цигара чу дистеш ду-кх хӀара вукху некъа тӀе. Алхьамдулиллах, экскаваторе болх болуш йоккхаза хьакхеча тхо. ХӀинца хӀара ю хӀара, йоккхаза чу дистеш ду тхо. ДогӀа вахча цхьа йоккха хьех ю. Кхуза чу дистеш ду. Мел чӀогӀа цхьа 15-20 метр хир ю. ХӀара йоккха яц, хӀара кӀорга яц. Алхьамдулиллах. Кхунах дика гӀуллакхаш долу. бахьана дац. И дӀогара хьех гучуяьлла. ХӀинца и кху чу диста дезаш йолу меттиг башха кӀоргехь яц. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика дӀабоьдуш бу болх. ХӀара оха тӀаьххьара лам хаддеш, сехьа баьккхина болу 150 метр хилла йолу меттиг башха онда яц. Иштта юкъ-юкъахь меттиг нисло онда йолуш. ХӀинца хӀара 7-8 метр дӀахаийна оха. Дала мукъалахь, дукха хье ца луш чу дуьстур ду. районный больница, хӀара меттан ахьа еш дора тхо. ХӀокхуш чу дис. Баш кӀорга яцара. Дала мукъалахь, хьеца луш дуьссур ду. Асхьаб ву-кх Пелхьо санна, ши экскаватор боьххьа а ваьлла, шланг тӀе юллуш волуш. ДогӀуш ло а ду. Лакхара дӀакъевлина вело? ХӀара ши ву-кх хьала а ваьлла, шланг дӀа тӀе юллуш волуш. ТӀедогӀуш ло а ду. Экскаватор хьалха болх беш яхьа, хӀокхуьнга цхьа жима йоккхазарар шор буйчу ву. Иштта лам хада беш хьа чу дисса. Бу бугӀла йоккха кепара Ӏин ду. Дов бугӀла хьагуш гих ду.